Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báin házir, aijjar hotá beca beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói, háilla de ar aijja. Ei dui dinor mazé Amerikai eilla Iranor uore honó hámla wagaira nógoré. Tóu hámla kiyólla nógoré dé? Iín dhoóñr dhoóñr kúlasa ókkol de asé, kintu riport mutabek Donald Trump or torfóttu hoódde mani añára Iranor uore ki goijjí, hámla gorá bondó goijjí, en gorí Amerikar midiya mutabek lok far, hás gorí riport yián Al Jazeerar mazé lok fa zar. Aññí onoráre iínor babote beci zoruri hoódde hotá hoiyúm, ki plan goródde, iínor babote kúlasa, onoráre iínor babote hoiyúm. Aró ziín elakar mazé hálot ókkol solodde asé, eilla Yomon loiyóre, Saudi Arob loiyóre zibá mamela hálot ókkol solodde asé, íbar babote onoráre ziín zoruri hóbor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol, tarár mamela beci siriyas ói giyé goi, hámla, Yomonor hóti guri furi gorédde Saudi Arobor hámla ókkol din zora. Onorá iínor babote aññí ziín zoruri hóbor ókkol asé iínor hoiyúm. Kintu aññí onoráre foila cúruttún Donald Trump or torfóttu zibá eilla hámla bon goijjé, asim bisim mazé 13 din baade lagatar ek din dui din, mani 48 gónta foijjonto ehón Iranor uore honó hámla nógoré. Tóu kiyólla nógoré, hás gorí ore yián kúlasa óidde hondilla hoilé, mani endilla Donald Trump e hoódde mani Iran loi hotá hoóidde tolla buli ore eilla hámla nógoré en hoiyóre hotá hoór, kintu Al Jazeera riport or mazé hoódde mani hámla bon goijjé en hoiyóre hotá hoór Iranor uore. Riport ziyán kúlasa ór yiánor mazé hondilla ór en hoilé endilla Amerikaye Iranor uore eilla ground operation solaibolla buli toiyari goré en hoiyóre riport kúlasa ór. Ground operation solaibolla buli ziín Iranor ziín nuclear uranium ókkol asé, íinottún, íinolla alok gorí group banaiyóre, mani ground operation solaiyóre, e Iranor ziín ki ókkol asé, nuclear facility, ze zaga maille Iranor nuclear facility mani uranium asé, íinolla buli ore endilla alok alok gorí group banaiyóre, endilla ere golai diyóre, endilla ground operation solaiyóre, endilla íinore nelaibolla buli ore toiyari goré, en hoiyóre riport or mazé kúlasa óiye Iranor uranium ókkol ziín asé íin nelaibolla. Yar baade ar kessú riport or mazé ar age kúlasa óilde mani Iranor kessú zagare Amerikaye kobza gorí félaibo, endilla hámla gorí ore honó dhagottún. Tóu yíanor bodolar mazé zaga yían wapes Irane loito saádde óile yíanor bodolar mazé Iranottú dhil gorá foribó. Amerikaye zendilla hoó endilla endilla maniyóre dhil gorá foribó yíanor bodolar mazé. Endilla goríbolla buli plan goré en gorí riport or mazé lok fa giyé. Tóu hás gorí ore mutmat Amerikaye asim bisim mazé hámla dui dinor mazé bilkúl hámla nogorí ore nizam mari táikke en maniyóre honó direct hotá hoódde endilla honó riport ókkol nái. Tóu buzá zadde ziín dhoóñr dhoóñr midiya ókkol asé íinor riport mutabek Amerikaye toiyari gorédde ground operation olla buli ore en hoiyóre riport ókkolor mazé hoór. Tóu endilla óile Amerikaye abar noiya gorí toiyari gorédde Iranor uore hámla goríbolla buli, ground operation solaibolla buli toiyari gorédde endilla hoiyóre riport ókkolor mazé lok fa giyé. Tóu endilla óile buzá zadde Amerikaye honó hámla bon gorí ore fúrai féladde en no. Hámla bon gorí ore fúrai féladde en no, kintu Amerikaye toiyari gorédde aró dhoóñr gorí hámla goríbolla buli, zongora aró dhoóñr gorí goríbolla buli toiyari gorédde. Tóu hás gorí Iranor zibá IRGC spokesperson asé, íbar torfóttun beci detail loi ore hodin hotá hoiyé. Ziín 13 din uggwá zong solí, íbar mazé beca beci luksan ókkol goijjé Amerikar. Íinore totally riport loiyóre íba uggwá midiyare interview mazé hoiyé, aññí onorá riport video sai faribá, video lamba video se pere notuli mane detail hoiyúm. Hás gorí ziín Iranor hámlar duara endilla Amerikar beca beci endilla, onorá riport mazé hoiyé, iín bekkína bout dilla endilla operation ziín ókkol solaiyé, Irane hámla ókkol goijjé íinor duara endilla Middle East or mazé zedún Amerikar zetodilla facility ókkol asé, fighter jet ere de central ókkol asé, endilla defense system ókkol asé, zetodilla asé, etodilla fottí ek zator sis ókkol endilla ziín asé, bekkín luksan goijjé de alok alok fottí ekkán detail asé. IRGC ba ze commander asé, spokesperson íbar torfóttu fura fur detail hotá iínore hoiyé. Beca beci detail asé, onorá ziín dekóra riport or mazé onorá entú saiyóre onorá forile foribá ere. Endilla zetodilla sis ókkol luksan goijjé, zetodilla howán howán luksan goijjé, howán base or uore hámla goijjé, ki ki luksan goijjé, ki ki uore target gorí hámla goijjé, bekkín detail ere endilla leká asé. Bekkín ekkán ekkán nam dóri spelling goille ehón lamba beci ói zaibo. Tóu hás gorí íbar torfóttu zibá spokesperson asé, íbar torfóttu interview dedde zibá deri bare Lahir torfóttu íba hoódde hondilla hoilé. Tóu añára mani endilla toiyari gorí zibá ki asé, endilla United Kingdom asé, mani British asé, British yó endilla Amerika loi miliyóre hás gorí dilla añára lok fairé tolla buli añára British ore yó endilla juab dibolla buli ore añára toiyari gorí, British or base ziín asé íinore añára hámla goríbolla buli, British ore juab dibolla buli añára toiyari gorí. Kiyólla hoilé British ziyán asé yían mani hámica mani endilla Amerikar fúañti miliyóre ki gorér, hás ókkol gorédde asé, añárar hélaf óindilla hás ókkol gorédde asé, en hoiyóre zibá spokesperson asé, Amerikar ziín hámla gorí luksan goijjé de asé, íinore bekkín detail gorí hoi baade ahérottún íbar torfóttun endilla British ziyán asé, yíanore domki diyé, mani Amerikar modot gorédde yíanolla buli, Amerikar loi miliyóre hámla gorédde yíanolla buli. Tóu hás gorí Strait of Hormuz or babote ki hálot soler, en hoilé Strait of Hormuz or babote ze hálot soler, en hoilé Iranor ehón fura fur Strait of Hormuz or control ói giyé goi. Honó jaház zaito nodé, endilla sóban foijjonto jaház zaibolla, cross goríbolla saigge de jaház ore Iranor torfóttun endilla fire warning diyóre, endilla mani fire warning shot diyóre, endilla jaház ókkol endilla sóban jaház ore wapes nurai dibolla en gorí hoiyé, endilla warning fire shot íba gorédde óile íba mani hámla gorédde no, mani jaház íbare mani warning dede. Uore goríbo de no hámla, endilla warning dibo, warning dile ba shot íba maille mate fissá zaibo, endilla fissá sóban foijjonto giyé en gorí report or mazé lok fa giyé. Tóu endilla fura fur buzá zade Strait of Hormuz ziyán asé, yían fura fur Iranor control or mazé ziyán Strait of Hormuz asé. asé, en Iranor kontrolot asé de sáf gorí yián riport yián loi dahá zar. Te hás goríyoré riport mutabek Kuwaitoré yó endilla Iranor torfóttu hoóilde Amerikar fúañti miliyóre tuiyó hámla goror en gorí Kuwaitor uore ekkán elzam lagail Iranor torfóttun, kintu Kuwaitor torfóttu hotá yián deny goijjé, Kuwaite hoódde añára endilla Amerikar fúañti miliyóre honó hámla Iranor uore nogorí en gorí Kuwaitor torfóttun ziyán Irane endilla elzam lagail asé Kuwaitor uore, yiánore inkar goijjé, añára Amerikar fúañti miliyóre endilla Iranor uore hámla nogorír en goríyoré Kuwaitor torfóttu hoiyé. Te endilla óilde miliyóre hámla nogorér, mane direct hámla nogorér, kintu zaga zobin estemal goitté der mane óde miliyóre hámla gorer faniri. Te endilla hoiyóre endilla riportor mazé leká giyé. Ar Kuwaitor torfóttun Saudi Arab de ar endilla Houthi gurupor babote zibá maramari soledde asé, ekkán dec ekkán decor hámla gora, ar endilla bollok laga zibá asé Red Sea mazé, inore Kuwaitor torfóttu condemn goijjé, mane Houthi gurupe Saudi Arabor hámla goredde inore condemn goijjé, Saudi Arabor sáñt di, Saudi Arabor support goijjé Kuwaitor torfóttu. Obviously yián to hámaká Saudi Arabor support goríbo de añára hoi fari, onora hoi fari. Kiyólla hoilé yián Houthi gurup Irane zeén hoó en goré saippá, endilla Saudi Arab ki goríbo? Te hás gorí Yomanor Houthi gurupe zibá hámla goredde asé, endilla Saudi Arabor telor facility ókkolor uore, inor duara hon noiya uggúa mane endilla mamala, noiya ekkán endilla mamala uçí aiccé, noiya uggúa zong ói aiccé. Te ibár mazé duní mikkátu hámla goré, onora hoi faro Houthi gurupor hálot hondilla. Houthi gurupe bilkúl Iranor dhúla de goijjé moidde gorí féla, ziyánor duara endilla onora hoi faro hailla hámla goijjé, tinná ballistic missile, hailla hóbor tóbor añáttu bekkín loi accíl, record ó goijjé, record no óiyo. Etor mazé ekkore hóbor haçi félai upload no gorí ar. Tolla buli hailla hóbor ókkol detail ókkol bekkín loiyóre, hóbor ki goijjílam, endilla banaibólla buli loilam, ar banai no fari. Te hás gorí endilla Middle East or endilla hálot ókkol solat asé, endilla IRGC zibá commander asé, onorare daháiya. Te yíanottú to sáf sáf in ki goijjé, hotá inore hoiyé. Te endilla ar zibá endilla Saudi Arabor uore hámla goijjé de, Saudi Arabor beci dhoóñr ziyán telor facility asé, yíanor uore hailla hámla goijjé, tinná ballistic missile ore uin dóri giyé, tinná ósi, sair, fañswá sówa loi maijjé hoór, kintu duwa tinná foijjé, kessú ósi ene hoór. Kessú riportor mazé hoódde uggúa de ósi no fari, Yomanor Houthi gurupor hámla ziín goijjé de asé, endilla Saudi Arabor telor uore hámla goijjé de asé, facility r uore, uggúa de ósi no fari, engori riportor mazé kúlasa ókkol ór. Te endilla buzá zadde oñsá fora honó kessú ham nor. Te Irane hoitó sadde ar Saudi Arab, Houthi gurupor commander torfóttu hoitó sadde kiyán hoilé, endilla Arob dec ókkol ziín asé, inottún Amerika Israelor uore biccác no gorí, Amerika Israel añáráre basaibó, Amerika air defense system ziín asé, Israel air defense system asé, iín añáráre basaibó. En hoiyóre zodi endilla boi táke dóile, ar zonor lesa dóri boi táke dóile, tará honótte no basaibó, tará honótte no basibó. Taráttu tarár nizor baze sis toiyari gorá foribó, taráttu tarár nizor baze endilla. Ar endilla Amerika Israelor endilla borosa no goríyore tarár nizor toiyari nizottú gorá foribó, kintu tará nizor toiyari nize no gorér. Ziyánor duara aicá foijjonto endilla missile ókkol kessú ósi no farer. Endilla Irane hámla goilleyó Arob dec ókkolor luksán ór, endilla Yomanor Houthi gurupe hámla goilleyó Arob dec ókkolor luksán ór. Arob dece boi táke de añára Amerikar air defense system ziín asé, iín loi ósiyum, kintu saidde iín loi ósi no farer. Te endilla óile Amerikar de Israelore, hás gorí Amerikare endilla Arob dec ókkole ziín billion billion thiañ ókkol, endilla faida ókkol gorér, billion billion thiañ ókkol hamadde asé, Arob dec ókkolottu Amerikaye, iín kiyór namor uore hamadde? Iín óilde security r namor uore. Amerikaye fottí Arob decor military base ókkol banaiyóre, air defense system ókkol aniyóre, dhoóñr dhoóñr military base ókkol bandiyóre, Arob dec ókkolottu thiañ ókkol lor. Keén? Mane, iín tuáñrare basaibólla buliyóre, iín ki gorí de? Base ókkol eçé aní de, base ókkol banai de, banai de, iín así de añára tuáñrare basaibólla buli. Te tuáñrare basai dile tuáñrare ki gorá foribó? Iínor dam mazé thiañ diya foribó. Endilla beci billion billion thiañ ókkol Arob dec ókkolottu loiyóre amodoni gorédde asé Amerikaye. Kintu aijja zeddún endilla ki ókkol eto bosór hái hái aiccé, aiccé bosór hát asé. Kintu Amerikar endilla ki ókkole, base ókkole, Amerikar defense system e, Amerikar endilla ki military e Arob dec ókkolore bilkúl basai no farer. Onora dekór, Arob dec ókkolore bilkúl basai no farer. Te hás gorí onorare Gazar babote, hás gorí ei Folostinor babote kessú update dim de noilde, endilla Israelor torfóttun, Israelor endilla ziín ki ókkol asé, endilla fulic ókkol asé, endilla hás gorí settler ókkol ziín asé, iíne endilla Folostinor manúic ókkolore ki gorér, hás gorí hámla ókkol lagatar gorér, ortát hailla fañs só zonor uore hámla goijjé, ancto zonor uore hámla goijjé, só zonor gama guli laiggé settler or hámlar duara. Tóile settler ókkolor átot ma guli asé, tóile to settler or hámlar duara guli lager, manúicottú manúic ókkole hocto ókkol far. Toi eçe settler edde ar endilla manúic ókkol marar mazé endilla kessú kessú settler ókkol ki óiye, gáil óiye, Israelor ziín ki ókkol asé, force ókkol asé, endilla íino kessú gáil óiye mara giyé endilla report ókkol lok fai. Kintu yá baade ehón Israelor torfóttu abar noiya goríyore endilla Folostinor manúic ókkolor gór ókkol ziín asé, íinoré abar beca beci abar mozbut goríyore beca beci mane tará jozba loi aiccé, foilattún baró báñgi bála kiyólla hoilé settler edde ar endilla Israel military ar settler miliyóre Folostin manúic ókkolore hámla goittó giyé, ar hámla gorar mazé tará yó kintu hámla endilla maramari goijjé. Maramari gorar mazé endilla Yahudi ókkol gáil óiye, Folostin manúic ókkol gáil óiye, zetót Yahudi ókkol gáil óiye, Folostíni manúic ókkolóre marer, mara, fiça hái zodi nizam mari táke dé óile honó hotá nái. Folostíni manúic ókkol Allailla mottor, itará Allailla, itaráttu mani hátiyar tákibo, itaráttu hátiyar asé, itaráre mani añárattú ki gorá foribó, endilla cek gorá foribó, en hoiyóre noya noya gór ókkol báñgibálla bóli, noya noya hámla ókkol goríballa bóli, aró mozbutir sáñte toiyar, tará toiyar óiyore, endilla Folostíni manúic ókkolór gór ókkol goríballa bóli toiyari goré, en hoiyóre riport ókkolor mazé lok faa giyé. Tói hás goríyore aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tói onora video gán share goríba, channel subscribe gorí ar beci kóm óile comment mazé hoiba. Assalamu alaikum.